Бүгүн республика үрдүнэн Олоҥхо күнэ бэлиэтэнэр. Саха норуота үйэлэртэн илдьэ кэлбит күндү баайа Улуу Олоҥхо өссө 2005 сыллаахха ЮНЕСКО быһаарыытынан киһи аймах чыпчаал айымньытынан ааттанан уон сыллаах улахан программа ылыллыбыта. Екатерина Мосова кэпсиир. Аныгы техника кыаҕынан ийэ олоҥхоһуттарбыт чөллөркөй чуор куоластара эт кулгаахпытыгар кутуллар. Лентаҕа уонна кассетаҕа уһуллан хаалбыт олоҥхолору дискаҕа түһэрии тыл институтун уонна культура министерствотын кыттыгас проега. Маныаха сылтан ордук сыралаах үлэ түмүгэр 87 магнитнай лиэнтэҕэ итиэннэ 101 аудиокассетаҕа суруллубут олоҥхолору уура сылдьан истэр кыахтанныбыт. Самый хэдэх Валь Елисей Матвеевич кэлин сөп. Тоҕо этэргин бу олоҥхо аан бастаан олоҥхо тугун төрдүн эрэ уһулбуттар. Ол гынан баран хаачыстыбата олус үчүгэй. Уонна иккиһинэн туран буоланы бу Валь куолаһа чоргуйан олороро киһи истэригэр олус интэриэһинэй. Онтон Саха гимназиятын иккис кылааһын оҕолоро Сергей Васильев суруйбут Мөҥүрүүр бөҕө олоҥхону ааҕан эрэ буолбакка сыанаҕа олорон ис хоһоонун сиһилии билэллэр. Олоҥхо спектакльга кылаас 26 оҕото барыта кытынна. Мин аллараа дойдуттан тимиллиппирдээн диэммин, ону туллуктаан куону куону уорбутум. Күн куо дьоннорго хартыгы биэрэр, үөрүүнү биэрэр. Кэнчээри ыччакка олоҥхону үөрэтэр театр уонна оскуола диэн анал хайысха үс сыллааҕыта ылыллыбыта. Онтон ыла бу үһүс улахан үлэ көрөөччүгэ таҕыста. Улахан саамай махталы тиэрдиэхпин баҕарым бу төрөппүттэргэ. Төрөппүт оҕотун бу бэйэтин норуотун айымньытын кытары билсиһиннэрин баҕарар буоллаҕына, итинник проекттарга бэйэтэ инициатива ылан, онно холобура үлэлиир-хамсыыр. Бүгүҥҥү күҥҥэ өссө биир үөрүүлээх сонун Саха сирин тилийэ көтөр. Ол курдук Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо толору тиэкиһэ английскай тылынан тылбаастанан аан дойду киэҥ уорҕатыгар тарҕанна. Үйэлээх үлэни Олоҥхо институтун үлэһиттэрэ уонна университет омук тылын преподавателлэрэ ситэрдилэр. Бу биһиги олоҥхобут аан дойдуга тарҕаныыта. Биһиги норуоппут, норуоппут баҕарбыт баҕата сөп. Тоҕо диэтэххэ, норуоппут билэр, өйдүүр бу олоҥхо төһө күүстээх айымньытын. Буруолуу сылдьар олоҥхо тылбааһын биир бастакынан уус тыллаах олоҥхоһут дьон тус бэйэлэринэн тутан олус диэн сөхтүлэр. Саха дьоно буоларбыт быһыытынан биһиги олоҥхобут бу аан дойдуга таххыбытынан олоҥхобут инникитин сайдарын уонна кини тарҕанарын туһугар үлэлээн-хамнаан диэммин этиэхпин баҕарабын. Онон олоҥхону үөрэтиигэ тарҕатыыга үлэ былааннаахтык барар. Улуустарга олоҥхо дьиэлэрэ үлэҕэ киирэллэр, олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтэ түстэнэр. Итиннэ улуустар олус көҕүтүһэн туран, бэйэ-бэйэлэрин кытта куоталаспыт курдук олоҥхо ыһыаҕын олус үчүгэйдик тэрийэн ыытар буоллулар. Ити мин аныахпар олоҥхону пропагандалааһыҥҥа биир саамай үчүгэй ньыма дии саныыбын. Олоҥхо күнүгэр аналлаах үөрүүлээх тэрээһин республика үрдүнэн өрө көтөҕүллэн бэлиэтэннэ. Бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан киэҥ уораҕайга дьоро тэрээһин буолан, дьону-сэргэни төбүрүөннээн түмтэ. Омук тыына, норуот саргыта, күннээх кэскилэ олоҥхоттон тардыылаах диэн мустубут дьон астына бэлиэтээтилэр. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Андрей Сакиритов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.